Faaɲolu, maamaɲolu, mumuɲolu, i ye mennu muta nuŋ, i ye forcétoo bondi ɲiŋ bankoo kaŋ, ka i samba Tubaabuduu ka taa dookuwo ke Tubaabuduu, pour ka Tubaabuduu samba ɲaato. Wolu joŋyaa juloo bota wolu le kaŋo to. I doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko i pareeta pour ka seyi naŋ Afrika, i ye i seyindi naŋ sanji 200 koomanto, ka i murundi naŋ ɲiŋ islandoo to jaŋ, i ka a fo daameŋ Janjanbureh, Makati aniŋ Georgetown. Woto bii mu luŋ kummaa baa le ti. Luŋo meŋ ye a loŋ ko n ɲanta a juura la le, pour ka n na taarikoo loŋ, ka a loŋ muŋ ne tambita kooma. Niŋ i ye a loŋ meŋ tambita kooma, niŋ i ye i la taarikoo loŋ, a ka i karandi le saama i ɲanta taabulu jumaa le taa la. Woto kabiriŋ kunuŋ moo kendoolu be keeriŋ ne nuŋ, moolu be keeriŋ ne nuŋ, mennu ye a loŋ ko i ye i la bankoo kanu. Wolu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i ye i muta nuŋ jaŋ, Kunta Kinte be wolu le kono. A too bota baake, meŋ ye a loŋ ko a ye keloo ke pour a ye muru naŋ a la bankoo kaŋ. Ate maŋ naa muru noo, bari moolu bi jee meŋ continueta wo keloo la, fo i naata muru ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Woto, wo ɲanta Gambiyankoolu karandi la muŋ ne la? Moo doo, i ɲanta i la bankoo kanu la le. Banku kanoo mu diinoo le ti. Banku kanoo mu i faŋo la kanoo le ti. N na miiraalu ɲaa si fata noo le, bari bankoo la kanoo to, ntelu bee ɲanta kaaɲaŋ na wo la le, ntelu bee ɲanta ke la kiliŋ ne ti, baa kiliŋ, faa kiliŋ, ŋa n na bankoo doo. Woto wo le ye a kendi kabiriŋ kumandiroo keta, n niŋ minista diyaamu dankaa ye kana moo tu kooma. Mansakundaa wo, opposition wo, civil society wo, feŋ feŋ meŋ ye a loŋ ko Gambiyankoo le mu i ti, feŋ feŋ ye a loŋ ko Afrikanoo le mu i ti, n ko a ye kumandiroo ke moo bee ye naa i danku. Inshallah, alhamdulillah, n kontaanita, moolu naata i danku. Niŋ i ye kumandiroo ke moolu dankunta doroŋ, i ɲanta seewoo la le. Woto n be Gambiyankoolu tentu la baake katoo meŋ keta ɲiŋ to, bari tenturoo kono, meŋ ye ɲiŋ kuwo ɲaatonkayaa, wo ne mu Honorable Minister Hamat N.K. Bah. Fo ŋa a tentu baake a niŋ a la tiimoo moolu bee, aniŋ moo wo moo meŋ ye katoo ke pour ɲiŋ luŋo si ke noo. Especially moo mennu ye a loŋ ko i ye i la semboo ki jee, moo mennu ye a loŋ ko i ye i la naafuloo fanaŋ ki jee, fo n futata bii luŋo to. Woto bii mu kontaani luŋo le ti, n lafita feŋ feŋ bi jaŋ, ali bee ye tara seewooriŋ. Programoo ka taa bii fo saama, a ɲanta continuer la le. Niŋ ali bi jaŋ fo saama, ntelu le be continuer la jaŋ fo pootoo juwo to. Ali nimbaraa, assalamu aleykum. Put your hands together for the President of the Republic. Thank you very, very much. Thank you very much. A ko a niŋ be tu la jaŋ ne fo pootoo juwo to. Woto bituŋ kay, bituŋ moo bee si paree ko kaatu bii wo m be tara la jaŋ ne fo pootoo juwo to woto. Well, this has been a very good thing, but it must come to an end. And this is it. But we must be grateful that you have been able to be here to make it a reality, as the President has just thanked all of you. So, ladies and gentlemen, let's be upstanding so that we can say farewell to this activity with the hymn of the Republic. Please be upstanding. Baadiŋolu, ali ye a je la saayiŋ. Just a few house rules for the departure. Protocol will begin to escort His Excellency President Adama Barrow, His Excellency Mr. Amadou Ba, Prime Minister of the Republic of Senegal, His Excellency Mr. Mohamed B.S. Jallow, Vice President, Dr. Omar Touray, President of the ECOWAS Commission, and the Right Honorable Patricia Scotland-Gist, Secretary General of the Commonwealth. Please stay in your position. Please stay in your seats.